illa liya'budun, tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ataukah lain di tikar sembahyang, lain di luar daripada pekarangan masjid Allah. Sebab itu paling luasnya matlamat dijadikan manusia di atas muka bumi ini adalah dalam ayat ini. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwa ansha'ahum minal ard wasta'marakum fiha. Dia, yakni Allah, yang telah menjadikan kamu daripada bumi dan untuk ke atas bumi bertindak selaku khalifatullah fil ard. Untuk apa? Wasta'marakum fiha, supaya kamu memakmurkan bumi ini, memakmurkan dan mensejahterakan bumi ini yang perlu diurus takbir sehingga lahir di sana kemakmuran di atas muka bumi ini. Itu tugas manusia. Nah, malam ini semua berat-berat yang saya bagi tugas. Siapa? Tuan-tuan, bagaimana nak kita garap semua ini? Ini Ramadan, Al-Quran, matlamat Al-Quran apa? Susah sangat. Yang senangnya puasa, tarawih, pahala juga lah. Aku susah-susah sangat nak cakap tentang falsafah puasa yang segala. Nah tuan-tuan, kita dah banyak kali dah puasa. Banyak round dah pusingan kita puasa. Tergantunglah kita ni berapa lama dah hidup di atas muka bumi ini. The 70s, the 60s, the 50s, the 40s, the 30s, ni pun ada the 20s. Dan berapa pusingan dah puasa yang kita buat. Mana letak kelainannya kalau kita tidak melepasi hanya garis membaca saja? Tuan Imam, para hufaz, saya cukup hormat, tetapi pada waktu yang sama, kalau kita tidak melepasi garis hanya untuk membaca, ini dia ancaman paling besar, khususnya para hufaz. Sama para hufaz malam ini tazkirah ini agak menyengat sikit. Saya akan huraikan kenapa. Tuan-tuan, kalau takut tak dapat pahala, jangan khawatir. Jangan khawatir. Tanpa pahala, yakinlah dijamin oleh Rasulullah SAW. Bagaimana? Rasulullah menyebutkannya begini: la aqulu alif lam min harfun. Aku tidak kata alif lam mim itu satu huruf. Baca alif lam mim itu bukan satu huruf rupanya. Walakin, akan tetapi, alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Baca alif lam mim ada 3 huruf. Ramadan kali 10, 30 pahala dah. Dia ada dalam tu saja tuan-tuan, 30 pahala. Malam ni saja berbanyak dah memang baca surah Al-An'am lah dia. Tengok sedapnya bacaan. Sekarang ni Masya Allah, para hufaz kita bunyi-bunyi kadang-kadang macam Syudaij, Imam Syudaij, Fanshawi, Abdul Basit, Ghamidi, Jibril. Sikit-sikit saya dengar Masya Allah setiap para hufaz kita baca cukup baik. Malam tadi saya di mana? Malam tadi saya di Astana Alam, ya. Hafiz semua, engage Hafiz saja kita ni, alhamdulillah cukup mewah lah kita. Cantik tuan-tuan, kita sudah sampai membudayakan Al-Quran dalam Ramadan. Dulunya surah-surah lazim, surah-surah lazim memang J8 boleh dulu lagi lah, tapi surah lazim baca pun baca dengan satu nafas saja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lepas tu cukup ekspres semuanya selesai dalam 40 minit. Tuan-tuan, bacaan Al-Fatihah itu saja, kalau saya nak huraikan malam ini, punya arti yang besar dari sudut tafsir. Tapi kita dalam Ramadan tidak pernah mau menekuni apa dia bacaan Al-Fatihah itu saja.
Ini banyaklah puan saya sentuh, tak satu pun saya urah dengan terperinci. Sebabnya waktu awal tadi saya tekankan, bukan pada banyaknya, tetapi buat hari ini kita mahu umat Islam di tanah air kita ni, umat Melayu Islam kita ni tuan-tuan, sampailah waktunya kita mesti berlegat ataupun melepasi garis hanya mau khatam, mau habis. Sebab apa? Sebab kalau tidak, perkara-perkara yang saya telah mukadimahkan tadi tidak akan sampai kita benar-benar memahaminya. Bagaimana Al-Quran bertindak sebagai syifa, bagaimana Al-Quran bertindak sebagai pedoman hidup, bagaimana Al-Quran bertindak untuk mengatur susun kehidupan pribadi, masyarakat, negeri dan negara. Bagaimana pula Al-Quran yang kita baca Al-Fatihah paling tidak 17 kali sehari semalam, di atas 4 penjuru tikar sembahyang, dalam memahami akan tafsir Al-Fatihah itu saja akan meletakkan kita sepatutnya khusyuk pada Allah SWT. Tak boleh kita ekspres satu nafas saja, tuan-tuan. Sebab sebenarnya Al-Quran dan Al-Fatihatul Kitab itu sebenarnya kita sedang berdialog dengan Allah. Dalam dialog itu setiap ayat yang kita baca rupanya ada tindak balas Allah. Bila Allah SWT sebutkan dalam hadis Bukhari, qasamtu baini wa baina abdi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Aku membagikan salat yang dijalankan oleh hamba itu 2 bahagian. 2 bahagian. Nisfuha li wa nisfuha li abdi. Sebagian untuk aku, kata Allah, sebagian lagi untuk hamba. Dan tak kala hamba aku membaca, faqala abdi alhamdulillahi rabbil alamin, faqala Allah Ta'ala hamadani abdi, hamba-Ku telah memujiku. Ada tidak balas Allah. Faqala abdi ar-Rahmanur Rahim, faqala Allah Ta'ala izna alayya abdi, faqala abdi maliki yawmiddin, faqala Allah Ta'ala majjadani abdi, faqala abdi iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, faqala Allah Ta'ala hadha baini wa baina abdi wa abdi aqwali abdi ma sa'ala. Ini untuk hamba, ini antara aku dan hamba, dan untuk hamba apa yang dia minta. Rupanya tuan-tuan, kalau kita fahami, kita baca sikit dalam tafsir Al-Fatihah, kalau kita rojok bahawa Al-Fatihah itu sendiri tidak mengizinkan kita baca sebegitu saja, walaupun betul dari sudut tajwid mungkin, tetapi dari sudut rohnya membaca, sebenarnya kita sedang berdialog dengan Allah SWT. Kita sedang berbicara dengan Allah. Lalu dengan itu, tatkala kita bangkit dan qiyam, tatkala kita berdiri di hadapan Allah, apabila kita memahami bahawa kita sedang berdiri di depan Allah dan Allah SWT menjawab akan segala apa yang kita bicarakan, kan tentunya meninggalkan kesan yang besar dari sudut khusyuk kita pada Allah. Kalau kita ambil satu je ayat daripada surah Al-Fatihah, kalau tuan-tuan perhatikan tafsir kepada ayat iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, itu Allah, ayat ini sebenarnya boleh saja disusun begini, na'buduka iya wa nasta'inu, betul juga dari sudut nahwu, dari sudut saraf, dari sudut al-Qur'an, grammatically right. Tapi kenapa Allah SWT susun bunyinya mesti iyyaka na'bud? Kenapa ditakkid dan ditakdimkan iyyaka itu? Kenapa? Ambil masa memahami sikit. Jangan baca, jangan ulangi,
Jangan cuba khatam, jangan cuba nak habis saja, jangan cuba nak dapatkan banyak saja. Dan ini kita nak kena faham dulu sebelum mampu bertindak melaksanakan arahan dan tuntutan Allah SWT. Sebab itu kita kena lepasi garis hanya untuk menghabiskan dan khatam. Sebab kita sudah sampai, alhamdulillah, hari ini membudayakan pelibatan hufaz, para hafiz. Dan kita mau, alhamdulillah, setengah masjid saya pergi, dan alhamdulillah setiap malam dapat iftar satu surau. Dan segera satu masjid, masjid komuniti kaum Indian Muslim di Bandar Menjontai Bidi, mereka menghabiskan bukan satu juzuk satu malam, satu juzuk satu rubuk, 1 1/4 juzuk every night, setiap malam. Hafiz membaca 20 rakaat. Allah sabar, khusyuk, tawaduk lah kita ramai. Tambah-tambah kita tak berapa nak faham. Sebab itu lazimnya autopilot dia, tuan-tuan. Tahu-tahu dah autiru mamajidu, dah tahu dah wintir dia, tuan-tuan. Tambah-tambah kalau 20 rakaat dia. Sebab itu kita mesti melepasi daripada hanya melakukannya secara ritualistik dan ritual khusus sebagai ibadat, ya tuan-tuan. Malam ni saya nak continue sikit lagi dengan 20 minit, saya rasa saya boleh habiskan. Nah, saya dah singgung banyak perkara. Saya dah bawa tuan-tuan betapa untuk melahirkan khusyuk kita kena tahu. Itu saya sebutkan tentang Al-Fatihah tadi. Kalau tidak pahami Al-Fatihah itu adalah sebenarnya conversation kita dengan Allah SWT, dialog kita dengan Allah SWT. Allah SWT menyahut setiap yang kita minta. Yang kita minta tadi itu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lalu Allah Ta'ala kata, hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Apapun yang diminta oleh hambaku, aku perkenankan. Inilah kalau kita tahu. Sebab itu kalau kita baca, dan iyyaka na'budu, tuan-tuan, kenapa Allah Ta'ala sebut iyyaka dulu? Dia membawa erti. Kalau kita faham ayat ini, insya Allah sejahtera akidah kita. Akidah kita tidak boleh rosak dengan ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dua perkara. Hanya saja ya Allah, yang Kau-Lah yang kami sembah. Pengabdian kita mutlak lillah ya azza wa jalla, 100%, 100%. Ya Allah, hanya saja. Kita boleh iyyaka di situ. Iyyaka itu maksudnya hanya saja. Hanya saja ya Allah, Kau yang kami sembah. Hanya saja ya Allah, Kau yang kami pohon segala apa jua pertolongan, bukan daripada manusia-manusia atau apa jua kuasa yang lain. Tengok, bebas, lepas, merdeka. Hamba itu hanya tunduknya hanya kepada Allah SWT. Ini yang menjadi masalah manusia akhir zaman ini. Sebab kita takut bukan hanya dengan hantu, tapi kita takut dengan kuasa-kuasa.